A lu ai chyeju hte hpring ai manap jahpawt bai rai u ga. Jahpawt kalang mi bai, anau ni Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na re. 63 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 4. Naw hkrung nga yang, ngai nang hpe sha-a na nngai, na a amying hte nye a lata hpe ngai sharawt na nngai. Mungga ga baw hpe Karai Kasang hpang de lata sharawt ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Madu Yesu Hkristu hta yup pyaw mat wa sai, anhte a tsawra hkungga dik ai, Sara kaba Rev. Dr. Saga Hkyen Naw tsun ai ga nga ai. Ya hte sha hpang jahtum shi, Sitapu kaw mungga hkaw shaloi, dai mungga kaw lawm ai ga hta, Satan hpe dang na lam langai sha nga ai. Dai gaw Karai Kasang kaw lata sharawt nna, lata ladawn nna, akyu hpyi ai lam re, hput di nna akyu hpyi ai lam rai nga ai, nga nna tsun ai re. Bai na Sara kaba Dr. Arthur Kule mung hpa baw tsun a ta nga jang, Karai Kasang a man e lata sharawt nna akyu n kam hpyi ai, n kam hput di jang, Satan a man hta hput di ra nna, lata sharawt nna asum jaw ra na re. Karai Kasang a man e galoi mung hput di ai hte, lata sharawt nna akyu hpyi jang, Satan a man hta galoi mung n hput di ra na re, nga nna Sara kaba yan sharin ai hpe hkam la lu ai re. Dai majaw, hput di ai ngu ai gaw, ndai chyum daw gaw hpa baw hpe tsun na ta nga jang, ndai hput di na lam hte seng nna, lata sharawt na hte seng nna, hti lai mau sai chyum daw gaw, ndai Shakawn Kungdawn sara wa Dawi shi kyu hpyi ai chyum daw re. Hpa baw hpe tsun na ta, Dawi hkawhkam gaw Yuda nam mali kaw e, ndai hka n rawng ai hkraw hkun ai shara kaw garen gari rai nna, nga hkawm nga ai aten hta, shi a myit masin Karai Kasang hpe shagroi gara let, nga hkawm ai aten Karai Kasang hpe kyu hpyi ai ga rai nga ai re. Rai yang e, lata sharawt ai ngu ai gaw, awng dang ai, shakram ai, bai na shakawn shagrau ai, hkungga lara ai, myit hkrum ai, kumla shapraw ai, masat masa galaw ai, ga sadi jaw ai, shaman ai, ap nawng ai, ngu ai ga, ndai lachyum ni pru ai re. Dai lachyum ni rai nga ai re. Karai Kasang mung shi hpe chyoi pra ai lata hpe sharawt nna kyu hpyi na hpe ra sharawng ai Karai Kasang re. Israela amyu masha ni, ndai nawng hpe rap sa wa lu na matu, Mawshe gaw daw hkrawng, Mawshe daw hkrawng lang da ai lata hpe sharawt da shangun ai lam, Karai Kasang gaw Mawshe hpe ndai daw hkrawng lang da lata hpe sharawt na lam, Pru Mat Wa laika daw kaba 14 kaji 16 hta mu mada lu ai re. Daw hkrawng hpe sharawt dat jang, dai nawng gaw lahkawng brang ga garan mat wa nna, amyu masha ni dai nawng de shang nna hkarang hta e shanhte hkawm sa wa ma ai re. Nawng ka-ang hkarang ntsa hku hkawm sa wa na ngu ai gaw, gara hku mung n mai byin ai lam she re. Rai timung, Karai Kasang gaw Mawshe a lata hpe sharawt shangun nna, hpyen ni hpe awng dang shangun ai lam rai nga ai re. Dai hte maren, Yawshu hte Israela amyu masha ni Amalek ni hte hpyen gasat ai shaloi, Mawshe gaw bum ntsa hte lung nna lata hpe sharawt da jang, hpyen hpe dang nna, lata hpe jahkrat jang, sum ai lam hpe Pru Mat Wa laika daw kaba 17 kaji 11 hta mu lu ai re. Dai majaw, hpyen hte hkrum katup wa jang, Karai Kasang hpang de lata hpe sharawt ga, 28 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 2 hta mung matsun madun da nga ai re. Bai, 134 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 2 hta mung, dai chyoi pra ai nta du hkra, lata ladawn nna, Yehowa hpe sha-a u, sha-a mu, nga nna matsun madun da ai hpe mu mada lu ai. Karai Kasang hpang de lata hpe sharawt ai, lata hpe ladawn ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe shaman ai lam re. Lam mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, bai nna tinang a myit hpe ningdang kau nna, Karai Kasang a man hta lata sharawt asum jaw ai, ngu ai lachyum mung rai nga ai re. Dai majaw, Karai Kasang a man hta lata sharawt ai, lata hpe ladawn ai wa gaw, hpyen Satan wa a man hta awng dang ai hku nna lata sharawt lu na lam rai nga ai. Karai Kasang a man hta lata hpe sharawt, lata hpe ladawn nna, asum jaw let, hpyen Satan hpe padang dip ga. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, asum jaw ai ngu, Karai Kasang hpe asum jaw ai ngu gaw, ngai galaw lu ai, ngai dang di lu ai ngu ai lam mahkra hpe, Karai Kasang a man e asum jaw kau ra, Karai Kasang a man e hput di ra, ning re lam ni galaw ai gaw, hpyen Satan hpe padang dip la lu na matu re. Dai majaw, nang, ngai, anau ni asak hkrung nga dingsa ting, Karai Kasang hpang de lata hpe sharawt ga, lata hpe ladawn ga, shaloi nang Satan a man hta sum na lam htung n nga ai. Satan a man hta mung hput di na lam htung n nga ai. Dai majaw, sara kaba langai mi tsun ai, Karai Kasang a man e law law hput di, akyu hpyi lata sharawt ai kanu a kashu kasha ni galoi ma gan ga ai, Satan a man hta n hput di ra ai, nga na sharin ai lam mung mu mada lu ai. Dai majaw, anhte kanu kawa ni mungga hpe madat hkam la nga ai ramma shayi shadang sha ni, dai ni anhte Karai Kasang hpang de lata ladawn ga, lata sharawt ga, Karai Kasang a man e hput di ga, dai gaw anhte a matu awng padang ai lam re ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa, Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Ngai kawng kyang, ten ni hta, Madu ngai hpe n-gun jaw ya, ngai jam jau, hkrung ten hta, Madu ngai hte rau rai nga, nye Madu, nye lunghkrung, nye a shingbyi nang rai nga, nang hpe sha ngai kamhpa. Ngai sak hkrung, hkrun lam hta, nye a pyengdin nang rai nga, nye prat a shawng lam hta, lam woi ninghtoi nang rai nga, nye Madu, nye lunghkrung, nye a shingbyi nang rai nga, nang hpe sha